Maya payapak po kay kayungan. May katanggap ya pong sulat yung kaya katanga pong Paris Priest ya mong Arnie Serrano. Iba siya po king presidente na po ng CBCP o Catholic Bishop Conference of the Philippines. At mabilog pong Pilipinas, kanitingal do mabasa ya po ining pastoral letter. Basan kaya po kaya kayo, makasulat ya po king manong Tagalog. Ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo.
Liham Pastoral ng Catholic Bishop Conference of the Philippines. Mga kapatid, ang kapayapaan ni Jesus naway sumaating lahat. Siya na nagsabi, "Kung patuloy kayong susunod sa aking turo, kayo nga'y tunay na mga alagad ko. Makikilala ninyo ang katotohanan, at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo." Sa paggunita natin ng araw ng EDSA, People Power Revolution, ngayong Pebrero 25, kung saan nanaig ang kapayapaan sa pagbawi ng ating kalayaan, kami ay muling nananawagan sa inyo, anuman ang inyong kulay o katayuan sa lipunan. Batid naming hindi malinaw ang maraming bagay, lalo na sa politika. Iba't iba ang ating pananaw at nakalulungkot ang kasalukuyang pagkakahati-hati ng bansa dahil sa politika. Gayunpaman, nawa ang kapakanan ng lahat o common good ang higit nating isalang-alang. Igalang natin ang isa't isa. Huwag tayong padadala sa galit. Iwasan ang panghuhusga. Masigasig nating hanapin ang katotohanan, gawin ang tama, iwaksi ang mali at masama. Marami sa ating ang nadidismaya sa salitang politika. Inaanyayahan tayo ni Papa Francisco tungo sa bagong pagpapahalaga sa politika bilang isang matayog na bokasyon. Ito ay isa sa pinakamataas na anyo ng pag-ibig sapagkat hangad nito ang kapakanan ng lahat. Tatakbo ba ang mundo kung walang politika? Tanong pa niya. Hindi po namin ambisyon na agawin sa inyo ang mahalagang papel sa pagsasaayos ng lipunan, ni ang papel ng pamahalaan. Nandito kami upang magbigay ng moral at espiritual na gabay, alinsunod sa aming misyon na magpahayag ng katotohanan mula sa pananampalataya. Papalapit na ang halalan at nais naming ipaalala karapatan at obligasyon ng bawat mamamayan ang malayang pagboto upang itaguyod ang kabutihan at kapakanan ng lahat. Subalit, kami ay labis na nababahala sa mga hayagan at patagong pagbabaluktot, pagmamanipula, pagkukubli, pagsusupil, at pag-aabuso ng katotohanan, tulad ng historical revisionism, pagbaluktot ng kasaysayan, paglipana ng fake news at false stories, disinformation, ang pagpapakalat ng maling impormasyon o mga imbentong kwento para maimpluwensyahan ang isip ng mga tao, pagtakpan ang katotohanan at manirang puri. May mga troll farms na nag-aasik ng virus ng kasinungalingan. Suriin natin ang ating mga sarili. Marahil kasama rin tayo sa nagpapakalat ng virus ng kasinungalingan na mabilis kumalat at pinamamanhid ang ating konsensya. Pinaparilsa ang kakayahan, kilalanin ang Diyos at igalang ang kabutihan at katotohanan. Hindi natin namamalayan mayroon din tayong pandemya ng kasinungalingan, lalo na sa panahong ito ng social media. Seryoso ang bagay na ito. Sa sulat na ito ay wala kaming pinapanigan kundi ang katotohanan. Nais lamang naming magbigay ng babala tungkol sa tahasang pagbubuluktot ng kasaysayan, tungkol sa martial law at EDSA People Power Revolution.
Noong 1986, ilan sa aming nakatatandang obispo ay bahagi na ng CBCP. Nagpalabas kami ng post-election statement tungkol sa malawakang pandaraya sa eleksyon. Sistematikong pag-agaw ng karapatan sa pagboto, talamak na pambibili ng mga boto, pamiminsala ng election returns, pananakot, terorismo at pagpatay. At ayon sa nasabing statement, ang isang gobyerno na pandaraya ang paraan ng pagkuha ng o pananatili sa kapangyarihan ay walang basihang moral. Kaya hinimok namin kayo na magsuri, magdesisyon at kumilos. Nilinaw din namin na ang pagkilos na nararapat ay hindi isang paraang marahas, kundi mapayapa. Ganoon na nga ang nangyari. Ang taong bayan, ang NAMFREL, ang COMELEC, computer technicians, ang mga poll officials, mga registrars, teachers, at government workers, milyon-milyon mga ordinaryong botante, kasama ng mga pari at madre, ang Radyo Veritas at iba pang mga media ay mapayapang kumilos. Hindi na nila nasikmura ang tahasang paglililang at pandaraya. Sinunod ng mga tao, kasama na ang opisyal sa batasan, ang military, mga COMELEC officials, ang kanilang konsensya. At ang mga pangyayari ay humantong sa EDSA. Hindi namin imbento ang makasaysayang pangyayari sa EDSA na isang bunga ng pakikipagkapatiran at pananampalataya. Naging bahagi lang kami nito kasama kayo. Nasaksihan ninyo ito at ng buong mundo at kinilala sa daigdig bilang people power. Ang mapayapang revolusyon ay hindi gawa ng isang tao, partido o kulay. Ito ay tagumpay ng sambayanang Pilipino. Marami sa aming mga obispo ang nakasaksi sa kalupitan at karahasan ng martial law. At hanggang ngayon ay dokumentado ang mga paglabag sa karapatan, ang mga biktima, ang korupsyon, ang napakalaking utang ng bayan na nagpalubog ng ekonomiya, bunga ng pamahalaang diktador. Muli, hindi namin ito inimbento. Ito'y nakatala sa ating kasaysayan. Nakababahala lamang ang pagbabaluktot ng kasaysayan at tila pagbura ng ating alaala sa pamamagitan ng paghahasik ng mga maling kwento at kasinungalingan. Mapanganib ito sapagkat ito'y paglason ng ating kamalayan at pagwasak ng mga pundasyong moral ng ating mga institusyon. Ang magwalang bahala sa katotohanan ay makapipinsala sa atin sapagkat ang pundasyon ng mabuting lipunan at responsableng pamamahala ay ang katotohanan. Papayagan ba natin na kasinungalingan ang ituturo sa ating mga kabataan at sa paaralan? Na kasinungalingan ang magiging batayan ng mga batas o pagpapatupad nito? Ano ang mangyayari sa isang pamilya o lipunan na hindi nakabatay sa katotohanan? Mga kapatid, manindigan tayo sa katotohanan. Tandaan po natin, ang kabutihang hiwalay sa katotohanan ay pagbabalat kayo. Ang panglilingkod na hindi ayon sa katotohanan ay maaring panggagamit lamang. Walang hustisya kung walang katotohanan. Maging ang pag-ibig kung hindi nakabatay sa katotohanan ay sentimiento lamang. Ang isang eleksyon o anumang proseso na hindi makatotohanan ay panlililang
at hindi mapagkakatiwalaan. Magkakambal ang katotohanan at kalayaan. Kapag pinaglaruan ang katotohanan, pinaglalaruan din natin ang ating kalayaan. Ang pagbaliwala ng katotohanan ay pagbaliwala ng tungkuling managot. Masusukpo ba natin ang korupsyon kung walang katotohanan? Kailangan handa rin tayong harapin ang katotohanan patungkol sa ating mga sarili. Kaya po, at dahil rin sa darating na eleksyon, nananawagan kami sa inyo, mga kapatid, lalo na sa ating mga kabataan, na suriing mabuti ang mga nangyayari patungkol sa pagtataguyod natin ng makatotohanan at makatarungang lipunan. Mag-usap-usap at mag-aninaw kayo. Pakinggan ang inyong konsensya. Kayo rin ang magdesisyon. Nagtitiwala kami sa inyong kakayahang makita ang katotohanan, ang tama at mabuti. Pareho naman ang ating inaasam, ang kapakanan ng lahat. At ayon sa liwanag ng Ebanghelyo ni Jesus, tahakin natin ang daan ng katotohanan, kabutihan, katarungan at kapayapaan, hindi ng dahas, paghihiganti o kasamaan. Mga kapatid, huwag sana tayong sumuko sa paghahanap at pagtatanggol ng katotohanan sa pamamagitan ng rason at pananampalataya. Sa sasama-sama nating pagninilay, pag-uusap, pagdarasal at pagkilos, manalig tayo at matyaga nating daigin ng mabuti ang masama. Nawa ang katotohanan ang magbuklod sa ating lahat. Matagpuan na sana natin ang katotohanan na walang iba kundi si Jesus, na siya ring daan at buhay. At kung ang Diyos ay panig sa atin, sino ang makakalaban sa atin? Hilingin natin ang mga panalangin at pagsanggalan ng ating mahal na Ina, Reyna ng Kapayapaan, naway basbasan ng poong may kapal ang ating pagsusumikap na manaig ang katotohanan at kabutihan. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Para sa kapulungan ng Obispo ng Pilipinas, Pablo Virgilio S. David, D.D., Obispo ng Caloocan, Pangulo ng CBCP. Maya payabak po kay kayuan, si Claude tamo po para king panalangin king Orasio Imperata, laban king COVID-19. O mapamakalulu, ang pamapagmalasakit ay pami. Amin ang miloring kasalanan mi, at mapakumbaba kami lalapit keko, ban manakit kapatawaran ang ponbye. Lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adon ni keko ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang da kalakasakitan ke kami, at may kamateno karinda kalataw. Adon mi ngayon ni keko, imbaligdan mo kaming mitmon lugod, at yatchat meke kami ing makaulo mong gamat. Intakot mikin sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mulo, rin taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat no. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus no, iting pandemic king pansami. Ipanalangin mi lo rin sablang lilingap, karimi salunan.
ban makasuyulo ka rin masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiklangan mo impamagtagulaling ding sarili ro, king pamaglingap ka rin masakit. Mula paboren miyayawo kaniting sakit. Ipanalangin miloret ang miyawa no, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo loret ang lilingap karelo. Pagkalaman mo lang alangangang kapainawan, detang miyango nabi. Pagkalam mo kay kami, ingrasya mo, kareting masakit na panahon. Ban magobra kaming miyabi-yabi, para ki ikayap din sabla, at ban makasawb kami karetang mangailangan at pangkakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabis kaming alang kasasagulan kaniting krisis, layon tayra na kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyadon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlungke ko, o kabanal-banalan ay indunin Diyos. Emo sana pisawili ing aklismike ko, king kagulanan mi. Nunebag kusmo kayong ikabus kinsablang panganib, o maligaya at kanuana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Pedro Calunsud, San Lorenzo Ruiz, Santa Rita Nicasia, San Agustin, patulan ni Santa Monica, Lukluk Tabo. Kaniting kapag masusyon, kakyabe tala po ka rin kaya katamo panalangin, ding makatuking intentions. Pasalamat dari Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mr. and Mrs. Angelita David, AR Care Pharmacy and Convenience Store, Mr. Noel Pagio and family. Special intention, Romel de Alca, Rosario Bondok, Kapayapan Pilataning Russia at Ukraine. Ordinal Anniversary, Father Romer Tubo, Father Jerply, Louis Maghirang. Para king speedy recovery ng Crismel de Alca, Rolly Bayot, Corazon Nakpil, Rael Guevara. Antimurin para karing kaladwaking purgatorio, lalo-lalo ni Domingo Sr., Jose Erlinda Domingo Jr., Monsignor Felicito, Aris, Luis and David, Benito, Reynaldo, Marcelina, Carl Kent, Arnold, Monsignor Pedro, Euprosina, Andres, Jerry at Reynaldo II. Talakan dapat makyabe, kindalita pamuklat. Usala
Ititipon tam, nga ni kilagin ng ipampo ng anak po ng Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ng ginutang Yeso Kristo, ing lugod ng Diyos, at ing pamakyagom ng Banal Espiritu, manatili kay kayungan. At keko, timurin. Maya payabak po kay kongan, Maya payabak tuwa mo. kaluguran kong kapatad, uling parating mayap ing makalaman karing puso tamo, si Chantal rin kay katang kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal a misteryo. Magkumpisal ko king Diyos sa mayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling ikasala kong bina, king isip, amano at dapat, at niyayaliwang kakulangan. Ulinitay panigapu ko kang Santa Mariang Kapilan Mang Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kay kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos sa ginuta mo. King Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king bie alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ang tabayanan mo'ing pulay ring kapalyarian king yatu, at ibigyan mo king kekang iglesia ing tula at kapayapan, magsilbi kekang mipnong katimawan. Itiadwan mi, king kapamilataning ginuming Yeso Kristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambemo at ning Espiritu Santo, metong mo king pangadiyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tapo, king amano na ninggin. Pamamasang ibot, King Libro ng Sirak. Nung makanano, King Metong apanyalak,
agagalomo, mitataganing dinat, makanyan mayayakit, ing kakulanganing tao, king kayang pamagsalita. King lungo ka rin masusubok, ing obraning magtatalo, ing tao masusubok neman, king pamakilibayan ng amano. King bunga ning tanaman, makikilala ing miyukul, apamaningat kaniti. At king pamagsalita ning tao, karin makikilala ing nguri ning metong a tao. Eme pupuryan ning tao, nung eme pa din migsalita. King sangkan akarinyamu masusubok ing tao. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ginoo, mayap ing pasalamat keka. Mayaping pasalamat keka, mayaping pasalamat keka, mayaping pasalamat keka, mayaping pasalamat keka. Mayap ing pasalamat king Ginoo, at ing daralit kapuryan king lagyuning kakatas-katasan na Diyos. Mayap ing ihayag ing lugod ng ekukupas balangabak, at ing kayang katapatan, karas ning kabengyan. Mayaping pasalamat keka, mayaping pasalamat keka. Ding taong banal, lumabong lo, kalupaning palmera. Lumabong lang kawangis daring dutong asedro ning Libano. Magarila karing dutong amitanam kin tuknanga ning Ginoo, king templo ning Diyos, dagol lo at lumabong. Mayaping pasalamat keka, mayaping pasalamat keka. Ang giyang matwa na lo, mamungala po, manatili lang mabye at sagiwa. Iti ipakilala ning Ginoo, makatuliran nyo, yo ingkakong talapaglualo, ayalang kakulangan. Mayaping pasalamat keka, mayaping pasalamat keka, mayaping pasalamat keka, mayaping pasalamat keka. Pamamasang iba't, king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Potang miblasyo ing katawan, amalaso at mialilan nyo anting kamatayan. Ketang alanang kamatayan. Matupad niya kanito ing kasulatan. Mesintang ne ing kamatayan, ing tagumpe ganap na. O kamatayan, no karining kekang tagumpe. O kamatayan, no karining kekang upayang manyira. Ing kasalanan, yaing upaya ning manyira, ning kamatayan. At king batas na, kukwana na ning kasalanan, ing upaya na. Inya pasalamatan tayo,
ing Diyos, king tagumpe, abibyena kaya katamo, king kapamilataning ginutamong Eso Kristo. Uli na niti, pakamalan kong kapatad, magpakatatag kayo, at kayo pa'y siralob. Magobra kayong ngalang patugot para king Ginoo. Uling baloyo, king kaya kayong kasuywan king Ginoo, kapilan man, mayalang kabaldugan. Amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos, talaga dapat parangalan ni Maya Pabalita. Alleluia, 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 alleluia. Katutuan o Ginoo, ing kekang amano, papagbanalan mo king kekang katutuan. Ing Ginoo manatili kaya kayo, At keko, antimurin. pamamasa king Maya Pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keko o Ginoo. Salita niya namang Jesus iting talimhaga nga na, ene atayid ning bulag, ing kalupan ng bulag. Nung tayrane, pareho lang manabo king kulkul. Alang estudyante amay kit king kayang maestro. Dapot nung ing estudyante, ayari na ing kayang pamagaral, maging kalupan niya mo ning kayang maestro. Bakit apapansingan me ing puling king mataning kekang kapatad? At emo ni apapansingan ing trosong atsyu king sarili mong mata. Makanano mong sabyan king kekang kapatad? Kapatad, paboren mong idayo king kekang puling, ngening eme akakit ing trosong atsyu king mata mo. Hipokrita. Ilako me pa ing trosong atsyu king mata mo, at kanita masalaming akit, at ilako ing puling king mataning kapatad mo. Iya mamungang marawak ing tanaman na mayap. Makikilala ing balang tanaman, karing bunga na. Kayo pupupul biyabas, nung ing tenam yu santulya. Kayo naman mupul ubas, nung ing tenam yu lansones ya. Papaltoy ang kayapan ing mayap ataw, iba't king mayap ang makalaman king puso na. At papaltoy ang dewakan ing marawak ataw, iba't king marawak ang makalaman king puso na. Uling magsalitaya ing tao, agpang king makalaman king puso na. Kapatad ing mayap ng balita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian keko o Ginoo. Naklok tapat makiramdam king humilyo. Pasibayo po, Maya Payabak Kekongan. Kamusta kayo po? Mabilis pong lilipas yung panahon. Natsyuta na po king kawalong Domingo ning karaniwan na panahon. By next week, lalo na po king Miyerkules na po, we will be starting a new season. Yapining panahon na
ning Kwaresma. At potang panahon makanyan, panahon na ning Lenten season, may ito nga masiging panagkat na ning apong Ginoo kay katamo, yapin itang panalisayan din kay katamong puso. Lawentala rin kay katamong interior life ne po. Itang biepan lub, yang sukat tamong tutukan, samasan, padalisayan. Because God wants us to have a purity of heart. At ining puso ngay ni, ne po, na naman nga tsuking kilub na niyan, siguradong lumwal at lumwal, mayapya o marokya, depende yan nung nanoy nga tsu, kikikatamong puso. Sabi dapin po, nung abalo mong ingmeto nga karpintero, magaling ya, meto nga maging basihan tamo, yapin itang lawen mo itang bunga na ning kayang gawa. Lawen mo yung kayang obra maestra. Lawen mo nung ikayang gewang kabinet, gewang pasbul, o awang, o na namang parti na ning bale, at lakad na, nung pulido ya pangagawa, nung quality ya, nung matibay ya, kaya nasabi mo na yung karpintero, tutuyang magaling, at ayasahan tayo. Pero mga nano tamong a-determine, nung naning laman na ning kakatamong puso, mayakit siyan, karing mismong amano, naluluwal, karing kakatamong asubok. Akikilala tayong tao, kapamilatan ng iyapsen ng salita. Sabi dapin po, na ingkanong asan, arakap me, kapamilatan ng kayang balungus, asbok. Ale? Arakap me, kapamilatan ng kayang asbok. Makanyan mo naman ng tao, ne po. Although na minsan, pwede naman, posible naman po, na nung naniing laman na ng puso mo, pwede namang ilisyame, potang iyagkas me, karing aliwa. Pero, datang yung panahon, datang mo rin tang oras na lumul at lumulya, hanggang pitakpan-takpan me, hanggang magpanggap ka pa, hanggang magkunwari ka, gagamit ka mang masanting amano, pero itang kekang intensyon, marokya, or the other way around, datang itang penandit na lumulya po mo rin itang tunay mong panamdaman, itang tunay mong kule. Ewari, di nga liwa mo po tayong papagkwento mo kanya, sometimes you can be nice to him, but later on, you realize na bigla niya mong madulas. At niya nga sabing, masanting, nang kaya lulwal mo naman karing kaya katamong padinap. O kaya, patsiyang may itong tao, pepay naman din may lasing ya, nung nano-nano na nga sasabi na. So, maging niyang inconsistent. Kaya tang isipan tamong gustong gagawa, no, sasabihan na, taliwas siya pala, kaya tang tunay ng pake o intensyon. Inyapin importante, ing mabiyasa tamo pong mangilatis. Suryan talang masalese, nung nano ing sasabyanda, manibatan pinkayayan, kingkarelang pilubluban, tutupin kaya, sincero la kaya, karenggayapsed ng amano kaya katamo. Yapin po, may itong challenge mo naman, lalong-lalo na ngayon panahon na malapit na po ing halalan ne po. When we hear people, lalong-lalo na po rin candidates, karing niya iliwang katungkulan, posisyon, kaya katamong gobyerno, pakikiramdaman talang masalese, karing-karelang sasabihan ne po. And lawentala, kilatisan tala po, suryan tala, tamong tambing maniwala, karetang sasabihan da. Sometimes, people can be very deceiving. Akwada ka. Potang pakiramdaman mo, malamas nung kasanting. Ingkarelang pake, pero pakibalwan tamo mo naman po. Nanano itang plano da. Nanano itang balak da. At nanoing kaburianan ng malyari para kaya katamo bilang metong bansa. At sometimes, kailangan mo rin itang mag-focus tamo mo rin kaya katamong sarili. Itang dynamics tamo, itang internal life tamo. Before we judge other people,
Lawet tayo pa yung kakatamong sarili. Pota, di hamak na dakal tamong kapalpakan. Di hamak na dakal tamong kakulangan. Di hamak na dakal tamo pamagkamali kesa karingaliwa. When we feel insecure, minsan po projectayan karingaliwang tao, di ho ba? When we try to magnify ourselves to the extent na maging malatiing lawe tamo karing aliwa. Kasi atin tamong pagtakpan Tatakpan tamo itang kapalpakan tamo, itang negative image tamo karing aliwa, pirit tamong sasalikot yan. Nyapin, bangkanita, apanusignan tamo itang mga titang klaseng attitude, we begin to see the faults of other people. Itang kamalyan da, dingaliwa, yang madalas apapansinan tamo po. Ne? So in a way, mo na akakit itang kayapan karela. We become also blind ketang goodness dari ngaliwang tao. Inya maging tamo namang bulag. Ato yan po yung amanuan ng kekatang ebanghelyo mo naman, yung kekatamong damdam. Kening talimhaga na inapsen na ng ginutamong Jesucristo nga nang sasabi, ene atay ning bulag, ing kalupa ng bulag. Nungali, pareho lang manakbag, king kulkul ne po. Wapi naman, nung mo akakit, kamasala pa ni man, how can you guide other person who is also blind? Dapat maging malino, tamo mo naman po, paniman-man, baka nita, mas masala itang direksyon ang kikatamong pupuntalan. And we can guide our fellows. Din kikatamong kaparang tao, bangkad tamiras tamo, king lugal, king parasan, aburitamong puntalan, ang makakayap para kikatamo nepo. And ngayon po panahon na mubalo nung sano yung totoo, miyahiliwa na yung kakalat sabi-sabi, miyahiliwang fake news. It's so hard to determine nung nano yung gusto ang popayong mali. Kailangan niya po talaga yung discernment. Discernment. At mga dita mo, at maging mapagmatsyag, at lawenta mo nung talagang tunay maliliari, at ausan tayo, ing saup na ning banal na Espiritu, banganta, miyaslaga na ng tamo po, lalo na karing kakatamong desisyon. Bangkanita, magsilbi tamong ehemplo, guide, para mo naman karing aliwa. Nanumaning lalamanan ng kakatamong puso, sana maging mahayap. Na makanan niyang maging mahayap yung lamanan ng kakatamong puso, dapat gamintan talang masalese din kakatamong mata ang poparing kakatamong balugbog. Sabi dapin, yung kanong mata ang popang balugbog, may nga nila namang pasbul ang popang awang ng kakatamong puso. Pilinan talaret ang papalub tamo, pilinan talaret ang daramdaman tamo. Uling dimdamingen, tambing-tambing, papalub mo We have to be very conscious about that. Nung impapalub mo, katanggapan na ning matawo ang popay balugbog mo, puros nang matsura, natural po at ang muntayan, kilop na ning puso mo, yang manatili ka rin. At siya mo naman ning ipaluwal mo yan. Pero nung ing tatanggapan tamo, re-receive tamo, king kikatang pangataw, yapin itang mayap, itang matulid, itang masanting, then iya mo naman ing lumwal, king kikatamong pangataw po. Sabi dapin, ing meto nga mayap at tanaman, iya mamungang matsura. Ating matsura at mayap at tanaman, iya man naman mamungang masanting at tanaman. Let us become good trees po. And let us also be fruitful. Dapat maging tamong mabunga. At po ang maging tamong mabunga, maging tamong tunay mabunga, nung maging epektibo tamo naman karingaliwa, when we begin to share the goodness that we have in our life. Na minsan, ala kaping gagawang matsura, po, pero ala na kamang gagawang mayap. You have to be fruitful.
mamunga tamo, bang kanita mas lakwas tamong maging kapaki-pakinabang karing aliwa. We can become better guides. Akayan tala, lalong-lalo na retang atsyuking madalumdum. Detang dakal akakit. Lalo na nung akakit at palagi ang mapapanpan ing katutuan karela. Ing pamagpanggap, it is also a form of blindness ne po. Pamagpanggap mo rin na sabihan, eto to. Tunay ka mong manakit nung itang real, itang gusto, itang mayap, the truth. Ya, ingke kang papasyag. So kaluguran kong kapatid, this is a big challenge kaya katamungan po. Ne? Lalo na ganyan panahon na masakit, there's so much confusions ne po. Sana king kaya katamong pamananggap, lalong-lalo na king amano na ning nga pong Ginoo. Ing mitatanam kaya katamo, king kaya katamong puso, yapin ing kaya pa na ning Diyos. Potang makiramdam tamo king amano na ning nga pong Ginoo. Well, yan mo naman ing share tamo karingaliwa so that people can be enlightened. Ano pong kasanting potang pakiramdaman tala po ring magkanta, ding singers. Ito po kano ka ring tips. Bangat na mas luntoy ang masanding ing siwala, ing meto nga boses o ing kanta, ning meto nga singer, when it comes from the heart. Ne? Mas panamdaman me. Potang panamdaman me ing kakanta, ining meto nga dalit. Ne? And it's really coming from the heart with emotions. You know, people who are listening will enjoy it. They will be entertained. At magkuswelo lang makaramdam kasi manibatan king katamong puso. And even ding composers po, karimyaliwang kanta, na kaya mag-reflect mo naman nung naning mood na ning kanilang panamdaman. Nung masaya ka, lumalya namang masaya yung kanta. Nung malungkot siya, luntoya namang malungkot ing kanta. Nung excited ka o na namang klaseng feelings niya po, it comes out naturally, spontaneously. Aga nakake po'y Maria, ihaman, niyang migdalit ya, migkantaya, papuri, kapasalamatan, kingapong Ginoo, kapamilatanin kayang magnificat. Ale? So, linwal, kusa, bala mo sibul ne po, dadaloy, freely. O yan saning kaya katamong panamdaman na ing lumwal kaya katamo, king kaya katamong puso, itong talagang panamdaman tamong oy ni imburi ng damdaman ni nga pong Ginoo kaya katamo. Itang ipakit tamo, itang kayang kabanalan at kayapanan ng Diyos sa halip na itang kasiran, sa halip na itang pamanira, king aliwa. Sabi ko pinandin, let us look at ourself first. Magsalamin taong pamo. Pota, mas makasalanan tamo pa at mas marakal kapintasan kaysa karing aliwa. Akakit may puling king matadaring aliwang tao, pero inke ka pala, iya mo puling na nemyatong yung maragulatroso ne po. Imagine that. Tatakap yaking mata mo. Itang maragulatroso nga ita, ka mabulag. May pinamanakit, ing katutuan. Nung makita yung karagul, ing tatakap king mata mo. So, I invite you to look deep into yourselves. Lalo na ngayon mag-umpisata na king panahon na ning Kwaresma. Lakwatala po ring tatakap king kikatamong panimanman. Maging sumbagal king kikatamong pamaglakbe papunta king die kabanalan. At po ang agawa tamo ini, I'm sure we can also encourage other people to live a good life, to live in holiness. Amen. Sasalpan tayo ko King Diyos, ipang mayupayong tutu, linalang King Banwat Yatu, at kang Yesu-Kristo ng anak ng bugto nga ginutamo. Pengagli king upayaning Banal Espiritu, mibahit kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalam ng upayang Ponce Pilato, mipako king Cruz mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king Katlong Aldo sinubli ang mebye, pepaytas siya banwa, makalukluk wananing Diyos,
ipang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kum ka rin mabiyang pong mga mate, sasalpantaya ko king banal espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king die alanganga. Amen. Ginoo, pagnasan mong mamungang mayap ding sablang tao, saupan mo kesana at ingatan, king aldo-aldoming pamibiyebye, banketa, eke malili, king dalan, at atay mila, ringaliwaming kapatid, miras arapan mo, ngaming manalangin, Ginoo, papamungan mo keng mayap, ulitan Ginoo, tayo. papamungan keng mayap. Para ka ring pamuntok ning Santa Iglesia at ding salasawb da. Ibuklat do sa ring karelang mata, puso at kaisipan. Banketa matampare nga tayid. Ing balayaning Diyos, king pamaklakbena, painturo banwa. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papamungan mo keng mayap. Para ka ring pamuntok ding bansa, masapsap da sanang pag-aralan, ing turuning maestro, banketa, makapagkiwangis lo, king keyang pamanyuyo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papamungan mo keng mayap. Para ka ring magnasang manimuna, karing pamipulong, king panalangin, pamagaral karing ngamano ning Diyos, pamagaral daring sanang miyasamas at pagsadyan ing karelang nasang gampanan, ban pareho lang Emilisya king dalan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papamungan mo keng mayap. Para kay katangan, idakota sana ing ema sampat ang makalaman king puso, ban keta makapaltotang bungang mitmong kayapan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, papamungan mo keng mayap. Ngeni, adwanta mo po yung sarili tang kapagnasan. Hoy papagramdaman mo sa at pakibatan ining kayadwanan ning kekang balayan, banketa king akakit daring aliwa ke kami, abalura ing makalaman karing pusumi, at mayagyag lang tuki king alimbawami, iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Data po makasadyang mag-offer, tanakatana po magpila kinlibutan. Inape at alak, eniyam pangmi.
Manalangin kay kapatad, baning kay katamong daon, matanggap ya arapaning Diyos, si pangmayupayang tutu. Tanggapan sa aning ginuit tindaon karinggamat mo. King ikapurat kaligayan ng kaya lagyo. King kaya katami kasaplala at mabilog ng Santa Iglesia. O ipaming miglalang, ibiyan na sake kami ing kaligtasan niting tinapi at alak kadaraon mi, bilang tandaning kekeng lugod at pamanyamba, iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili ake kayo, At kaya ko ang timuro. yat nayo ring pusuyo, Makayat nano king pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. iti karapat dapat at matuloy. Tunay pin karapat dapat at matulit, ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos king alanganga at lubos mayupaya. King kekang lugod, binukod mo kami, ban ipakilala mo ing kekang karangalan. Ang yang gilutan da kapauli ning kasalanan mi, ginawa ka pamuring paralan, ban makapagbalik kay lubkeka. Kulinita, ing kaluguran mong anak, meging tao yang kalupami, banating kalupaming taong makapagligtas kay kami king kapahamakan at pangaliliking dalan. Kapamilatana, ding anghel ning banwa, yayampang ding karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsayala arapan mo kapilanman. Misuge saing siwala mi king karela, king matagong perang dalit ning kapurian, at ngaming kakanta. Banal, banal ka o banal at mayupaya. Itbuyay manwa, itbuyay nga, ingkay kang ligaya. O sana, kakatas-katasan. O sana, ing kakatas-katasan. Walyaing daratang, ing lagyunan ing Ginoo. O sana, ing kakatas-katasan. O sana, ing kakatas-katasan. Tunay kapin banaloy pa, iking panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabandalan mo sa reting ayin king espiritu mo, ban para ke kami, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang lub, king pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape at te pasalamat siya keka, pirasan at binyan ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kanan niya, iting kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan kinuha ng kalis, pasibayang pe pasalamat keka, at binyaning kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, minum ko kaniti, iti ang kalis ting kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao, banket ami patawaran la ring kasalanan, dapta niya iti, bilang kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Utang ka ng biyay ting tinape. Utang miminum kami kaniting kalis. Ekang kamat
nga gaganakan mi oy pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebiya ning anak mo, daraon mi keka iting tinape ning biye at ing kalis ting kaligtasan. Lain ning pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming paga mo amo, king ikamingan sanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me, o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap, king metuyatu, bandiganap yaking lugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, i Florentino ing kay kaming Obispo, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman, ding kapatad ming, pepainawan at manenayang subling niye, at ding sablang meyangon na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo keng karapat dapat magkamit kimbiye alanganga, ban kayabi ng Maria, ing Birhen induning Diyos. Kayabi ring apostol at ting sablang santo, at inupad king balmong kapurian, king kekabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong, kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, poporian dakat parangalan manggaman king alanganga. Amen, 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 amen. Maustam nga ni king ipakaring amanong tiro na kakatamo ning Ginoo. Ikabos mo kami, O Ginoo, king saulang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon ni, ban king kasawpaning kekang pakalulu, parati kang mikabos king kasalanan, at niligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong ke kaming talapangabos. Uling kekaing kayarian, ating kayupayan, ating ligayang manggaman, O ginuming Heso Kristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ko ke kayo, ing kapayapan ko babye ko ke kayo. Emo sa babalikdan ning ke kaming kasalanan, nunelawan ning kasalpantayanan ning kekang iglesia, at pamayapan may ampong biduga nagpangking kaburian mo, ika mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, mantabe sa kapilan man ke kayo. At keko, antimurin. Ipakita mo ngeni, king mikakametong tamo, king kapayapan,
Kapayapaan po, kapayapaan. Cordero ng Diyos, amilalako, ing kasalanan, ing yato. Pagkaluluwan mo kami. Cordero ng Diyos, amilalako, ing kasalanan, ing yato. Pagkaluluwan mo kami. Cordero ng Diyos, amilalako, ing kasalanan, ing yato. Ibiyemo ke kami, ing kapayapan. Ibiyemo ke kami, ing kapayapan. Kapatad ni Cordero ng Diyos, niyo'y milalako king kasalanan ng yato, mapalad laring mayawos king apuna ning Cordero. Ginoo, ek matang pantanggap keko, dapat igkas may nga manong mo, kumayat na ako. Para po king kikatawang komunyon, eno po lumapit ding EMDC, magpilatan na po ka rin kikatawang pong aisles. Magpilatan po kilibutad. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy bosom, I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me
the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Si Claude Tamo po, para king panalangin, para king halalan. Manalangin tamo, banking daratang nga pambansa, ang pong panlokala halalan. Intune mag-ari, yaing kaburyanin Diyos, amamantabe ka rin sa blang bansa. Abi-abi tamong ipanalangin, iligtas mo kami, Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamatakot, karahasan, ang panterorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ang pamagbaluktot, king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuhol, kasakiman, ang ponsabuatan, ban makapamirayit. Iligtas mo kami, Ginoo. King kaya lang malit, king pamaglinlang, ang makitid at panlalawi. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, apon kapanyiran, apangamano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abi-abi tamang ipanalangin, pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban in konsensya mi, iyong gawan tunay tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban in kaya pan din kaya kaldan, ing mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban in dignidad ng tao, iyaing palaging galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban di maluko ang pong may nalog, ilaring migit nunang itutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban in pamanyese, ing kalikasan, aliyamila ko pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban in pamisan metong, iyang mamiyeldalan, kindaklat ng kapayapan, ang pong katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banin ba nalatakot kin Diyos at lugod kalupan tao, ing maging tuntunan do, ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo, itamungan po, pastuling kaladuami ang pantalapagligtas ng meto si Kluban. Ing politiko, yang pigkalumuki kami. Meto nga panagkat, pansumuyo ka rin sabla, ang pondagol king kabanalan. Ang tabayanan mo, ing politiko king bansami, ang timang pamantabe mo kay kami. Manano na sanang ing pamantabe mi king politiko, para karing botante ang buong kandidato, mamye parangal king balalagyo mo, at makasao pansumulong kami, king kabanalan, manggamang king alangango. Amen. Talakat tapo. Manalangin tamo. Oy paming malugod, iting sakramentong pasikan kay kami kay tiking yato, idalhan na kay sa king biye alanganga, iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginuma natili kay kayo. At kay ko antimuri. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutu, ingib pa, anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daon ne, umeko king kapayapan. Salamat king Diyos. Iras na o bininyagan, ing pamikawalitangan, bendisyon ng Diyos na witnuan, e katayang babakalan. Amano na pagkamalan, amanong pagkakasalan.